bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan. Nama tararauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Ya, tabi menyadi selamat betemu baru kitai. Iya nya ba program ensera enggau jerita tuai kitai. Nyadi ke sekali tu aku ngemai kitai siti agi jerita tuai. Ke diambi aku ari bup Gempung Jerita Tuai Bansa Iban ke ditulis Nalung Anak Buda enggau menyadi aku Juni Anak Chuat. Lalu kereban tu menyadi endang disagi ari Pegari Iban Production dikena aku ba channel tu. Enggau pemendar nya menyadi au. Nya alai aku beterima kasih ngagai bala raban Pegari Iban Production ti semampai ngemendarka aku ngena kereban ari sida iya empu ngambika didinga bansa kitai kelebih agi ke bansa Iban ba seluruh menua baik ke nya ba Sarawak ni ba Semenanjung, Pulau Borneo ditu tauka ba menua bukai mega. Beterima kasih ngagai bala Pegari Iban Production. Nya alai ke sekali tu, ba sentang jerita tuai tu, aku ngemai kitai siti jerita, iya nya Rakup Beliang. Sapa ke dikumbai Rakup Beliang tu? Aku mega baru nemu menyadi. Semudah kereban tu ke dikirum menyadi aku Juni Chuat ngagai aku. Nya alai Rakup Beliang tu siku ari tuai Iban ke endang mungkal siti chara Tauka jalai pengawa ke dikena ngulihka ikan ke disebut orang nubai. Nya. Lalu ngepun kitai menyadi au. Endang ari raku beliang tu meh kitai ke ke bansa Iban tu nemu nubai ikan chara ke ngulihka ikan enggau jampat. Lalu mayuh pia da ku jaku. Nyadi dulu kelia, bisi siku orang bujang endang penyumpit amat iya. Rindu amat iya ke pengawa nyumpit. Nyadi iya tu benama Rakup Beliang. Nya meh sekali, tudah Rakup Beliang tu nurun nyumpit iya ku jerita ke dalam kampung jerung kin. Nya meh, kelama iya ke udah bejalai, dia deh iya tepeda ke siku mayas indu gali laka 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 mayas nya. Ke dipeda iya gali nya. Ni nama meh pengawa mayas tu pia deh ku jaku. Nyadi mayas ke gali laka laka tu tadi ba atas pun ba atas batang siti. Batang nya bisi melintang enda menyadi laban iya ke mansa pejalai nya tadi. Nya meh peda aku beliang Pulau Mali tauka Dulang sepandai indu mayas nya tak suman bendar baka enggi indu mensia empu. Nemu kita utai ku aku nya menyadi Pulau Mali nya Dulang Sempandai nya. Ti kita enda nemu reti nya nanya aki kita ba tisi dia tauka orang ketuai bukai. Nya menda liat meda utai ke baka nya dalam kampung din. Tudah rakup beliang lalu muka sirat iya. Iya lalu nyintak duku latuk iya ke dani ngelingkang ujung chechinang nya. Penuh buah ga cherita tu menyadi tah ku rindu ke jaku kelaung sida tu. Manah amat. Nadai berunding panjai tudah tadi duku latuk iya ke sejengkal nya. Ada lalu disepuh ke ngagai dulang sempandai indu mayas nya ku jerita. Ke benung lenga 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 laban ke tebuka debai gali telentang. Pia ku jerita iya nya aku tadi ngasuh kita nanya kita ke biak nama utai ke sebut dep ketu sebut dep ke nya. Manah ga jerita tuai tu menyadi laban iya mantai ke siti chara sebut leka jaku ke disalam lalu ngena runding meh kitai nyagam iya. Tentu kita nemu utai ku aku. Nya meh indu mayas nya tadi enda nemu diri nya ku jerita. Bai ra ku beliang ngayah ke hari laban ke benung jenak tinduk kati ku tau enda nemu diri. Nya men sepi utai ke begetar bisi ngerejang ada lalu tedani iya. Sepi iya rejang utai nya ngena bendar ga asai nya alai indu mayas nya tadi. Nah, umbah iya pengelama ai ngenat ke tang mah. Nya mah. Lebuh ai ke berati ke utai nya tadi, indu maya selalu numpu rakup beliang. Pia ku jerita. Tang tumpu tu tadi nyelai. Ukai numpu ngasuh ngeleka ke nya. Tang tengasuh iya merekuh ke siku nya semak agi ngagai tubuh iya. Pia ku jerita nya tadi. Ukai tumpu pedis ati. Nih. Nyu tumpu rindu ati. Pia ku jerita menyadi ukai da tempa ke aku tu enda tu jerita tuai. Enda tau ku nempa ke sengapa. Tang ku nusi utai ke ditulis orang. Nya meh tembu seduai ke ngayah ke hari. Tudah rakup beliang lalu taban ke indu mayas nya nya pulai ngagai sarang iya puchuk tapang din ku jerita orang tuai ke nusi tu menyadi mayuh tai tu da pansik seduai iya lalu da gaga da tulis ke ditu. Siti utai ke nyelai da peda rakup beliang enti lebuh siang hari rakup beliang ngasai kediri diau di puchuk tapang nya Tang lebuh hari malam, dia iya meda sarang mayas pujuk tapang nya bebali nyadi rumah nya menyadi. Siang aja iya ngesaika nya pun tapang. Nih, nya ke penyelai. Nyadi indu mayas nyipa bekenya ke dipeda iya. Siang hari bebali nyadi mayas. Tang ti malam nyadi apu. Bajik amat. Bali nyadi indu mensia ke chukup iya pemajik. Pia ku jerita. Nya menyok lama seduai ke udah begulai. Dia dirakup beliang enggau indu mayas nya tadi lalu beranak ke indu siku. Lalu anak nya diberi ke nama Suri. Os pengudah Suri nya ketegar bejalai, dia dirakup beliang bisi runding. Laban iya nyulih lengau ke menua diri empu lama amat deh enda pulai. Dia dia lalu berunding mih deka mulai ke diri empu ngagai menua diri. Suah amat iya nguji deka mai suri tu rari deh. Tang nadai kala sempat. Tiap kali iya ka ngemai siku nya nurun ari puchuk tapang iya deh. Nya betemu indai suri tu beberari seduai ka nurun. Laban iya ke ngemai anak iya ke naban mupuk pulai ke menua da menyadi, nya iya baka nya. Nya meh, nyadi sekali ku jerita, Rakup Beliang lalu ngasuh bini iya indu mayas tadi masu sirat ke sungai deh laban kenda jauh ari pun tapang bisi sungai siti nya. Enti sirat aku ke chelum tu empai burak da basu nuan anang guai pulai ngapa nuan au. Pama ga rakup beliang tu bisi akal menyadi nya akal nya neh. Si runding da kena iya neh nipu siku nya ngambi ke iya lama bebasu pia ku cherita iya. Nya mih indai suri tu tadi. Lalu nurun. Seduai menyanak penurun ka ari puchuk tapang. Semudah indai suri nya ke nurun tadi. Nya meh ke nyudekan untung da tanah seduai menyanak ke jaku jerita lebuh ke nurun. Indai suri bepulai ga ari sungai laban sirat rakut beliang ke dibasu iya nya nyudah burak. Nama agi deh. Ada betemu di pun tapang sida iya, sida tiga. Nya merakup beliang enggau anak suri ke ditaban tadi niki baru ga pulai ke sarang kasih enda rakup beliang tu. Nya menda bangat lama udah nya. Tudah rakup beliang bulih agi akal baru. Ngasuh pini nya masu sirat nya baru. Ketegal sirat nya ke udah burak menyadi dia iya bejaku munyi tu. Enti sirat aku ke burak tu enda chelum, anang guai pulai. Pia ku jaku endang munyi jaku ke kepun nyin tadi. Nyadi indai suri tu nadai kala mantah iya. Nadai kala mai jaku enti dah suah rekup beliang. Laban indai suri tu sayau ke iya. Nya amat basu iya sirat rakup beliang ku jerita, makin basu iya sirat nya makin burak seburak lalu nadai tanda mansang chelum. Majak burak seburak deh. Nya meh lebuh indu mayas nya ke nurun masu sirat tu ku jerita, rakup beliang enggau anak suri tu nurun ari puchuk tapang. Ngulur kediri ngena tali tengang. Nyadi tali tengang tu udah di nama nya udah dipit sereta ditampung rekup beliang nya ala ke panjai ulih kena nurun ke baruh. Nya meh datai di tanah. Seduai menyanak pelalu rari mega seduai iya. Naka penegar tulang. Laban Suri tu ke mensia da menyadi. Iya mega baka nya ka nitih ka apai iya. Laban iya merati ke indai diri empu ti siang nya mayas, malam aja baru nyadi mensia. Nya menda nya meh menyadi. Ada bebendar tudah indai Suri tadi masu sirat nya ngasuh nyadi chelum. Dini nya lah suah nyadi chelum ba nama iya basu ku deh bakih. Nya meh tenggai chelum-chelum ke dibasu iya. Nya meh dia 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 da bini iya mayas tadi deka mulai kediri empu puchuk tapang. Sekira madah ke enda alah basu ngasuh nya chelum. Enda meh datai din, peda iya laki Rakup Beliang enggau anak Suri tudah nadai agi. Nya madah nurun iya nitih ke bekau seduai menyanak ke ngerari kediri empu nya ku jerita ke ditusi orang ke tuai. Lebuh deh Rakup Beliang tu nemu bini iya ke nitih, nya mih iya lalu mai anak Suri tadi belalai dalam ungkap ba tebing sungai siti. Nya malu deda ada lalu digiga indai Suri ga seduai menyanak tu tadi. Nadai temu nya laban ke nyu nadai agi bekau ke dipeda. Ga seduai ga belalai dalam ungkap. Dini nya ka nyadi dipeda agi bekau. Peda raku beliang bini iya indu mayas tadi belabuh ngali urat ari sebansa randau ke tumbuh semak tebing sungai nya deh lebuh seduai ke belalai ba ungkap nyadi nyamai amat iya merati meda ke nama pengawa bini iya nya. Nya meh ku jerita urat tadi lalu dipalu tenchang bini ba atas batu. Tembu ai ke malu utai nya tadi, nya murat randau nya ada lalu diriruh ke ke dalam sungai. Nya diperati ke peda iya mayuh amat bendar bansa ikan. Ada entanjar mansut keterimpu ari lubuk nya maya nya. Nya meh laban ke mabuk. Nya meh ikan nya ke pansut baka nya menyadi. Tang, indai Suri tu tadi mayas nya, nadai iya meda rakup beliang enggau anak iya pansut. Hari pen nyau mega lemai. Nyadi tudah rakup beliang enggau Suri enda tak lalu nadai pansut taja pa hari nya lemai dipeda. Nya menda mukai-mukai ku jerita urung ari ke nyu salah kelala. Tak pansut da ikan labang enggau nya nemu kitai ikan labang menyadi tauka patin deh. Besai. Amat tu nyu besai kisar ikan nya dipeda. Nya ke dikumbai rakup beliang. Nyadi ikan labang lalu diberap indai Suri ke ngujung ke iya balat bendar bakal kena tebak pati ikan labang tadi deh. Sangka iya laki rakup beliang. Pansut. Laban ke salah kelala dalam mai, hmm, kai kita enda nemu menyadi. Nya mengira diri ke mati laban bisa ikan labang nya tadi. Lalu ngangau iya munyi tu jaku indai Suri nya. Rakup beliang. Enti nuan ninga, aku tu mati. Nyadi anak tua Suri nya ibun. Ibun badas badas ka. Nyadi aku tu bunsu mayas. Nya alai peturun Suri dudi ila sigi mali munuh mayas, mali mega makai mayas. Pia da ku jaku. Indai Suri nya tadi menyadi deh. Nya bunsu mayas kelalu. Danjan meh iya padam seput laban keti teberunsai. Perut iya deh atau lempuang semua gasak ke ikan labang ke besai ke berap inya tadi sangka iya te nya rakup beliang. Nya meh kenu ku jerita pagi siti bangkai bini tadi ada lalu tumbak ke rakup beliang ba pun randau ke dekali bini inya lemai kemari. Dia anu iya numbak ke enda jauh. Nyadi papung urat enggau batang randau kayu nya lalu debai rakup beliang, ku jerita pulai ke rumah. Kena ngingat ke bini diri empu. Nya meh pengingat tadi lalu ditanam iya randau nya. Tu meh ke disebut orang randau ke dikena kitai Iban ke nubai nyentuk ke datai ke sehari tu. Randau tubai. Nya alai tu meh sebengkah ari Pun nyerinta bansa Iban nemu begunaka tubai dikena ngulihka ikan. Laban endang segi hari cherita Rakup Beliang tu ke meda bini iya ke nenchang urat nya tadi. Nya meh menyadi. Nyadi anak Rakup Beliang enggau Bunsu Mayas ke benama Suri tu mansang besai-besai, mansang besai-sebesai ku jerita. Bajik ah belaban bini iya Bunsu Mayas deh ti malam segi bajik. Enda amat bajik gamal ne ti nitih ka depadah ke orang ditu lalu adat enggau basa mega manah. Nya meh ke ngasuh rita pemajik enggau pemanah adat adat Suri tu tadi ditemu Iban. Tang nyentuk ke sida ke dipanggau Libau mega bisi iya nemu rita Suri. Kenu ku tusi orang ke tuai. Ni ukai semina kitai ke Iban ke dibaruh tu. Nya meh dikena dikena ngabas pengamat berita nya tadi. Dia deh sida Keling Laja Bungai Nuing enggau Pungga tu nguji nya nemu ai meda pemajik gamal enggau pemanah adat adat Suri tu ku jerita. Sida empat sama ngenung nya meda pemajik gamal enggau pemanah adat Suri nya deh. Sida ke nyadi temuai. Nya meh kenu ku jerita sida ke tuai tadi deh ke madah ke nyentuk ke cherita tu ke ditulis ba bup gempung jerita tuai tu. Empa pemanah adat basa Suri berau ke diungkup ke empa temuai tu ku jerita sigi nadai antah. Lebuh iya ke deka nama nya berapi ngintu bala temuai ari Panggau Libau ke datai tadi. Pia mega beras nya kenu ku jerita seleka nadai meh patah laban udah dipilih Suri memagang. Nya ke mandang ke adat basa Suri tu kelia ditunda indu kitai ke bansa bukai tu. Ukai semina kitai ke bansa Iban. Endang beberita manah amat adat suri tu ku jerita. Nyentuk ke beras iya meri beras kenang ke tetap manah amat. Nadai patah. Enti kitai menyadi ti bakah ke diatu oi nama utai ke ba pasal kauk. Tuchi aja ba periuk nya lalu panduk. Nya chara kitai ke diatu. Dini ka nyadi baka enggi suri tu pilih iya. Ni ke manah nya meh beri pia ku jerita. Nya meh ketegal pemanah basa iya tu tadi. Nya meh orang Panggau endang amat ngamatka pemanah adat enggau basa tudah Suri tu tadi menyadi. Nya alai kenang jerita ke teks sekali tu naka tu aja. Ke bendar panjai jerita agi bisi belakang kin ke ujung kin ke jerita Suri tu menyadi. Tang aku sekira ngangka ke ke pematut laban kitai ngenang Keterubah kitai bansa Iban tu ke nemu nubai. Nya alai kira naka tu mah aku nusi genteran jerita tuai kitai, kitai nemu nubai ari Rakup Beliang. Nya alai aku meri terima kasih menyadi laban kita mending ke jerita tuai ke ulih nyadi pengingat, nyadi sejarah ke tusi kitai gagai bala uchu ichit anak telesak kitai ke dudi hari. Munyi ke ku ngelama tu, anang napuk link channel aku tu menyadi, tau share tau kongsi ke kita enggau bala bukai. Ngambi ke sama ampit, jerita-jerita tuai ke bisi ba channel aku tu, kendang digaga ari Pegari Iban Production semua kereban tu, manah amat kereban tu menyadi. Semua utai ka dipansut ke aku ba channel ku tu. Nya alai, sekali agi ku meri terima kasih ngagai bala kita semua peninga. Terima kasih mupuk aku.